bi cuc thi̱n. Thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam. Ruac in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca la do̱ ca ŋa̱r mi di̱i̱t ca jɛ ŋa̱r, ŋa̱r kurɛ kä. Kɛ gua̱a̱th mi cä wä kɛn tämɛ ca ŋa̱r in jɔak ca jɛ ŋa̱r. Kä Mayom FC kiɛ buɔ̱n kurɛ kä Mayom kɛnɛ buɔ̱n Nasir. Ca la do̱ ca Nasir ca jɛ däk kä ŋa̱r mɔ ca la do̱ jɛn a ŋa̱r malä. A jɛn da̱a̱n ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath, bi kɛn cu mal a cup kä ji̱. Ban cu rɛy lɛr ɛmɛn lat kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci buɔ̱n Mayom kä kurɛ. Ɛ jɛn buɔ̱n ɛn ci kap naŋ gua̱a̱th ŋa̱rä kiɛ yom dɛpä. Mɛn tëër kɛnɛ Nasir kiɛ buɔ̱n Nasir rɛy wec kä Juba. Kä ca lat ɛn ɣöö ci Mayom buɔ̱n Nasir däk kɛ 2 kɛnɛ 1. Gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th dan in thop kɛ captain, diɛn nɛn ti kuäär. Cɛ kurɛ cɛ jɛ kap nhial, gua̱a̱th in dan in ca kap kiɛ ca yom dɛpä gua̱a̱th in thop kɛ jɛ thi̱n, min kam kɛ jɛ Mayom FC, kiɛ buɔ̱n in ci win, gua̱a̱th ŋa̱rkä mi nyuuth ɣöö ti Nuɛɛri kɛ mal. Ca lat ɛn ɣöö ɛn ŋa̱r mɔ ŋa̱r kɛ jɛ ala mi nyuuth ni mat kɛnɛ nhök kɛ mal kam Nuɛɛri. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ŋa̱r kɛ ŋa̱r mɔ kɛ jɛ. Ɛn ŋa̱r mɔ cɔalɛ Naath Peace Tournament. Kä Mayom kɛnɛ Nasir. Kä gua̱a̱th mɔ, ɛn ci Naath ŋa̱r thi̱n, ca Nasir County ca jɛ däk kɛ kɛl, ca jɛ däk kɛ rɛw. Ci Nasir County FC cikɛ kɛl ci kɛn la̱th. Kä ci Mayom County cɛ rɛw cɛ kɛ la̱th. Mi nyuuth ɣöö cikɛ Nasir ci kɛn däk kɛ 2 kɛnɛ 1. Ŋa̱r mɔ a ŋa̱r malä rɛy wec kä Juba kam Nuɛɛri. Ce̱tkɛ mɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛ Naath Peace Tournament. Lo mi nyuuth ni a ŋa̱r malä kiɛ ŋa̱r maarä kam Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn. Kä ɣöö dee Nuɛɛri dee tekɛ mal kamnikiɛn. A ŋa̱r mi gɔaa. Ca kuäär Nuɛɛri ti di̱t, ca kɛ naŋ thi̱n, naath ti luɔ̱thkä rɛy ŋa̱r kɛ nɔmɔ. Ca la dɔ̱ ci kua̱r ti gɔw kiɛ kua̱r ti ŋa̱thkɛ ti la gaat Nuɛɛri. Ca la dɔ̱ cikɛ wä thi̱n kä kɛn ca kɛ ka̱m luth rɛy ŋa̱r kɛ nɔmɔ. Ca la dɔ̱ ci ram kɛl, la kuäär Wut Pa̱ny kiɛ Honorable Tut Gatluak Manime. Cɛ wä thi̱n. Jɛn ram kɛl mi la ruëëc rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ga̱ŋ kiɛ kɛ kui̱ security kä, kiɛ kɛ kui̱ malä rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan kɛɛliw. Honorable Tut Gatluak Manime cɛ wä rɛy ŋa̱r kɛ nɔmɔ, kä ca jɛ ka̱m luth, kä cɛ nhökdɛ kɛ Nuɛɛri cɛ jɛ wä nyuuth ɛn rɛy ŋa̱r kɛ nɔmɔ kɛ cuɔ̱ŋdɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈n tin kɔn ti ŋa̱r kɛ kurɛ kɛ kui̱ matdä Nuɛɛri. Ram rɛwdɛ ɛ Wut Pa̱ny ni Dinai Cagor, kuäär in di̱t ni jɛn kä Jɔŋley. Cɛ wä rɛy ŋa̱r kɛ nɔmɔ, cɛ nhökdɛ kɛ man Nuɛɛri kɛnɛ cuɔ̱ŋdɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni bä cɛ jɛ wä nyuuth. Cɛ kuäär ni Dinai Cagor cɛ wä, cɛ ŋa̱r mɔ, cɛ jɛ wä jakä jak gɔaa, kä ci lɔc ŋuɛ̈ni cɛ tɛth kɛ jɛ. Ci ram dɔ̱diɛn mi Wut Pa̱ny, ca jɛ ka̱m luth Puɔt Ka̱a̱ŋ, ram min ti liɛth pinydɛ kiɛ ram dan la kuäär, Minister duŋ Petroleum rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Cɛ nhökdɛ kɛ wec Nuɛɛri, kɛnɛ nhökdɛ kɛ ŋuɛ̈ni cɛ jɛ wä nyuuth kä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni ɛn gua̱a̱th ŋa̱r kɛn ɛmɔ. Ci Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cɛ wee kä ca jɛ ka̱m luth kiɛ ca jɛ nhɔk ŋuɛ̈tni kɛ bendɛ gua̱a̱th ŋa̱rkä. Ci kuäär Agostino Madut Parek ca jɛ ka̱m luth bä. A wa ram kɛl min la ruec kɔam kurɛ ciökni kä South Sudan. Ca lat bä amäni dieni wec ti kɔ̱ŋ cu mäni naath ti nhɔakɛ. Kuäär Agostino jɛn ɛ wa ram dan la kuäär kɔam kurɛ ciökni cuec Sudan. Amäni dieni in kɔ̱kiɛn kiɛ di̱t in kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Juba ti la Nuääri cikɛ wä thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ kä cakɛ ka̱m luth bä. Cu mäni naath diaal ti nhɔakɛ guec kurɛ kä. Ci kɛn wä cu mäni naath in kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri kɛn diaal kiɛ naath kɔn nhɔakɛ Nuääri in wä dekɛ ti kɛɛl, cikɛ wä in gua̱a̱th kurɛ kɛn ɛmɔ. Ca Nasir ca jɛ däk kɛ rɛw kä cikɛ kɛɛl ci kɛn la̱th ci Mayom County kiɛ Mayom FC. Cɛ kap cɛ jɛ cam kiɛ kurɛ ciökni kulɛ la Gubai Däpädɛ, cɛ jɛ cam, kä ca lat ɣöö ɛn kur ni ŋa̱r jɛ kɛ kui̱ mal kä Nuääri, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn dee kɔn lɛr ran, dee kɔn liŋ kɛ jɛ, kä jɛn gua̱thdan ɛn dee lɛr ran dee rɛ pek thi̱n. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ko ci ŋa̱r ɛmɛ cɛ thuɔ̱k kɛ gɔaa, thil rual kiɛ thil gak, kä ca jɛ la̱r i̱ malä ce̱tkɛ mɛn, ca jɛ lat ɛn ɣöö la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ mal Nuääri. Ci lɔc naath cɛ tɛth, ko cia ruac mi cia jɛ liŋ, go̱rɛ ni ɣöö bi jɛ nyuak kä ku subscribe, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dɛm mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.